Hello bayarok jotono lamsogo ani blogo norok wansogui tongkhana bike kalai biang thanglai tong hini ke chung tini thangui tongo kaisa special borok ni aro abongkha basi songnaro thangui tonglayo borogoro khumulungono tongo mission quarter ro inke chung thangnai hinjago jora maya ni bagai thanglai maya inke tini ke thanglai nyai hini ongkhor laikha tabo inke tabuk chung sokpai kha PTI college buskango tabuk sairik ni 4:30 tamui tongo inke bufang tolao sokpai khe tam subang tong thokjak moboni sijono hinke markhene boba naithok baro hinke oro sokpai khe ang belai no tong thokjago hinke daily watui mang kaisoka mia bai tini simisi watui phaiya ke hani bagai tini khe aram nangjo soka ang berainani rok tini songkhor manchibo hinke tabuk khe khumulung biu sigan aro sokpai kha sal bo thangna nai tongo sal trilung jago konaidi sal kachak tongkha hinke ang norok no ko jotono phunuk nai lama fermani rok ang kisapano ko video cut khaya kari ang norok phunugui tongo tamon hinba cut khaike norok saiman yang nai ang biang saido beranya thang khumulung to jotono saiman haipano biang saido beranya thang saimang yang nai hinke hinbagai ang norok jotono phunugui tongo konaidi yang khaising fero gulachi hatai phaising hinke yang no borok tongo hinke ongkhor laigrana chung to actually brong ni exact quarter saimaya do haipano chung o jagao no hinai ne wansogoi ongkhor laikha ge haipano borok no call khai naigrana bo jagao bo tong hinke chung borong ni quarter parsengui phailaika kisa akhoino phailaika hinke tabo hinahani ani da song nahanai tongkha hinke tabo phirogoi thanglaigrana ikonaidi amani da song hinke orosi songsai simaya song parongoi thanglaika hinke tabuk sokpai kha hablaigrana nai tongdi hinke obo hinke basui bo juice bagui tongo anoro mane ang nonglia ani totra sawi tongo hanai hinke obo khe khusi nangnangui nongui tongo hinke ko ani banda cake ang khe to thokjago Britannia cake hinke hi ang totra sawi tongo hi samani se basui ko tulsi brong narani kholoi nai ko choiro tlang thangdi hinai nai hinke tabuk khe kok thailam thairok salaibai kha je kok salainani salaibai kha hinke tabuk thangnai hine ongkhor laikha hinke basinyo bo hambai charai khandai rohormani bagai ke chung tabuk chini dogano habuinai kho chini dogan bai beshi chalia sampasano chini dogan ongkha supermarket o hinke ko supermarket o thang tongo tabuk hinke oro lama hamya haini bagai mobile thokubako khai lori tongo hinke ang nongno phunogano ko bongka chini dogan chikon saja Xerox dogan naidi ko yang kha asago oro ko basago hinke obono khata chini dogan hinka oro ko photo frame rok tono hinke ero hinke bui phai ke photo bui crack khainai phat tiklai ri rohuta tabo khe chung chini dogana sokpai kha hinke customer rok phaya ko ba kholok drop si hang asogui tong laikha hinke ko obo hinke tulsi blai basiri rohoro bongni aro ni ang kujugui tong kha totra motugui tong ni samani baisi bongni aro ni kholori rohoro tuyo ruoi tui kutung khai tuyo ruoi golmoris rok ruoi ai nungdi hini ri rohoro hinke basi belai maya gana hinke chung 7:30 jora rok dogan khulogo hinke aboni pore hinke bondo khaipayo hinke 7:30 rok nogo thangnai ke apro kita mikhutung rok pai nogo thanglai nyai hinke nai tongdi ukonai ji tini khati customer rok sapaibai kha hinke obno tunrok nogoi dongna bani ani blog o onek bano nokjago nongtamni phaisala kaisa apply khena phini job airport ni ke angko asuk saimia dara angke ba dara contact khena khata kisa ke nung khadam phai angde angke dia phai kata dukan lain moira mal wifi free wifi na khai bana ko chini dukan wifi password ujak direct no pass angke free wifi na ne mobile thungna phai wifi nya mai ai phai ke bokhatang ni phai sai malia bong lage phai kana we
Hingke obo botini se hostel sok payu. Hingke hostel bu sok ka tin dugan obo sok pai ka wifi na nam bagai. Omo si bisi khasi jak job apply khaya bagai payu. Hingke tabukhe chung dugan rok close khainai phailaika sasa molo. Oro actually ang t-shirt bai ko bag nana hini phaimani nai tongo tabuk jodaro bo tongo naithok no. Hingke ang norong no phuno gano kisa o sasa molo tamo tong gurui kenrok nai tongdi yang tongo gori rok hingke yang hingke top rok tongo konai di gangu jagani no semano so telang thango morning walk khaine hinai hingha jagani no belai ni comfortable lang khabo hingke ang paina kha t-shirt kaisa hingke top kaisa paina kha hingke aro mani paibe phainei tabo hingke daran dogano sok paikha bo hingke nogo thangnani bagui si joto manui khologi dabai dongkha dogan bisingo 7:30 ni bara baji khangke ba hingke angke oro bag naine hini phaimani hingke omo hingke sumano ta moila nangphano sumano hingke ang pink color to naithok jago hingke pink color ni kwangma tongo hingke ko white color nakha hingke white color kainini bisingo ang obo smile ganang no naithok jakha hingke haipon obo hingke haduli rok nangkhe markheno somoi thangnai kisa haduli nyangkhe somnai hingke obo chain tongo hingke o leather ni hingke chain kurui hani bagui obo hingke to leather ni hingke to asuk obo rong phano sui rok namani obo hingke moila nangna haipon ang je naithok jaga abono naina kha hingke tabuk hingke kakra clip nai tongo omo hingke 30 rupees oro je tongmani joton 30 rupees haipon angkhe ko oro ni naisinai omo hingke 50 rupees ni hingke oro ni ang ko o kufur no chajakha go kufur kaisa nanai tei kaisa hingke o kosom kaisa nanai hingke noro comment khaisari o kufur bai kosom ni bisingo bubno chajak comment khaisari hingke angkhe to kaini chajago hani bagui ang o kaini naina sinai khana bu aram nangnai hingke naina sinai no hingke tabuk hingke abrok pai bai nai komi khutong dogano phaika tamno sinanai mi khutong dogano sokai kheno ani bokhro kharap jaw tamno naya daily no amoi no moi hingke wansoka moya no talang thangmani jawa no hinai daily no bazar phaike joto mi khutong no naite hingke tei kono manya hingke moya wo sokai jaw hingke tab moya pai tongo hingke moya bo tabo 50 taka thaka kg wo hingke moya bo paise phaika lahini bagai hingke ko paina kha ang 30 rupees ni hingke ko yang hingke ana juthai lip ang obo aro bai songke thokjago hani bagui omo 5 ta wo 20 taka po hingke age bo hingke to 4 ta wo 20 taka tini last bazani bagui 5 ta wo no 20 taka ongkhana hingke obo naina kha hingke tai bisi naya ke obo kaisa namani pore tamna naigena uko khondrupui ang obono muya bai buti khaisanan bagui naina kha khondrupui 10 taka hingke ang market motom jago doina bo motom doina ni sipanse ang khondrupui no buti yorkhe market thokjago hani bagui naina kha hingke tabukhe kutui dugano sok paikha goro bread rok mangse bread rok chana musung ya hingke tamna na hini wansukte ko chocolate rok naina kha hingke tabuk hingke ang nokno khomulung ni kisa night view phunugui tongo naidi ko 8 ta baji khano pura boro rok siring srong khaine thangbai payo borok kisapan koreong thang 8 ta hingke no bazar bo mikhutong rok daktuino khabai payo kono somoyo hingke masi marugia jong mikhutong rok marugia dogani ledong thangke hingke abono 7 ta rokni sigang 7 ta 7:30 ta ni bisingo no mikhutong paikhe kaham marugo hingke ani je manui na thongna thokbo jotono nabaikha hingke tabuk nogo thangui tonglayo hingke tinini ani video o sunong sinai jotono no hor kaham ke ani video no poilan simi paithak jora nai tongma bagui norong no haina hai jotono belai keno hambai।